êtes donc ici à la Bibliothèque historique de la ville de Paris. Si vous levez les yeux au-dessus de vous, vous vous rendez compte que vous êtes donc dans un hôtel particulier de la fin du XVIe siècle, qui a été construit pour Diane de France, qui était une des filles du roi Henri II, et qui a pris le nom après d'hôtel de Lamoignon, puisqu'il a été habité par cette illustre famille. Et depuis 1969, il abrite donc la bibliothèque historique de la ville de Paris, qui est une bibliothèque non seulement spécialisée en histoire, mais aussi en littérature et en théâtre. C'est ici en particulier qu'on conserve toute la bibliothèque personnelle et les papiers de Guillaume Apollinaire et ses objets personnels, ainsi que d'autres poètes comme Jean Cocteau ou autres dont les archives sont ici. Donc je remercie très vivement le Printemps des poètes et Sophie Nolot de cette soirée. On est très heureux d'accueillir François Tscheng. Et on est aussi un peu ému parce que ce soir, après cette soirée, nous fermons cette salle pour 6 mois à peu près pour rénovation. L'année dernière, nous avons rénové la partie contemporaine de la bibliothèque par laquelle vous êtes entrés, qui date des années 60. Et donc maintenant, on va rénover cette salle qui, depuis 50 ans, a besoin de certains travaux, mais en tout cas, on va lui garder son charme entre cour et jardin, son atmosphère studieuse, mais également ouverte à tous. Donc, on espère vous y accueillir à d'autres occasions à partir de l'automne. En tout cas, merci beaucoup et bonne soirée. Merci. Bonsoir, c'est vraiment une joie réelle d'être ici en ce premier jour du printemps, aux côtés de François Tscheng. Nous étions hier soir à la médiathèque Françoise Sagan avec Jacques Roubaud, grâce à Bibliocité, grâce à Carole Médrinal et Linda Fardon. Et bien sûr, le Printemps des poètes, ce sont des milliers d'événements, ce sont des milliers d'âmes qui y participent, mais ces moments-là sont des moments qui nous nourrissent particulièrement. Donc je suis très heureuse de pouvoir les partager ainsi avec vous et que François Tscheng nous ait dit oui. François Tscheng qui nous a également fait l'amitié d'être au spectacle d'ouverture de ces 20 ans du Printemps des poètes sur la scène du Théâtre du Rond-Point, aux côtés de Stéphanie Baudet ou Éric Cantona, Rachida Brakni, Françoise Fabian, enfin que de belles âmes, et c'est pour cela que nous faisons tout cela. Lorsque j'ai choisi ce thème de la beauté pour les 20 ans du Printemps des poètes, évidemment que le nom de François Tscheng est venu même pas d'emblée, il est venu en amont. J'avais au cœur ces 5 méditations sur la beauté, sur la mort aussi, mais peut-être plus que tout ce titre d'un très beau livre paru chez Phébus au tout début de ce millénaire qui s'intitulait « Toute beauté est singulière ». François Tscheng, depuis, nous a offert un quatrain inédit. Enfin, on dit inédit parce qu'il était pour le Printemps des poètes. Il a depuis rejoint les 200 et quelques quatrains qui sont dans cette nouvelle édition de Enfin le Royaume. Et c'est vraiment beaucoup d'émotions. Rachida Brakni a pu enregistrer ce quatrain que François Tscheng vous dira tout à l'heure, par cœur, parce que c'est cela aussi la poésie vécue, qu'elle nous reste en tête et qu'elle passe d'un cœur à une langue et à des oreilles. Et c'est comme ça que ça dure toute une vie et plus encore. En réfléchissant à ce que j'avais envie de vous dire sur François Tscheng, il m'est revenu ce passage de ce livre « Quand reviennent les âmes errantes », parce que François Tscheng a le goût des mots français, et le mot d'âme est très important pour lui. Et en réouvrant le livre, j'ai lu ceci. Cette vie est plus tumultueuse que les rapides d'un fleuve, parce qu'elle est faite de chair et de sang, de désirs irrépressibles et de passions sans frein. Il suffit d'une brèche dans la digue péniblement bâtie par les humains pour que l'inattendu s'y engouffre. Et François Tscheng, à mes yeux, est bel et bien cet inattendu
tant attendu ce soir. Mes chers amis, le thème de ce printemps de poètes est la beauté. Permettez-moi de commencer notre rencontre par quelques mots sur ce thème. La beauté de l'univers vivant n'est pas un simple ornement. Elle est au fondement même de la création de cet univers. Dès l'origine, le désir de vie s'accompagnait de désir du beau. Nous n'oublions pas que l'acte initial de l'avènement de l'univers vivant n'est autre que le formidable jaillissement de la lumière. Or, la vraie lumière, justement, l'essence irréductible de toutes les beautés. En sorte que, par la suite, chaque aurore, chaque couchant qui magnifie la nature nous rappelle ce moment inaugural. L'existence de la beauté est d'une importance capitale. La splendeur du ciel étoilé, la magnificence de la terre fleurie, semble nous montrer que cet univers est mu et habité par un élan, par une intentionnalité, en sorte que cet univers ne paraît plus comme une énorme entité neutre qui tourne là aveuglement, qu'au contraire, il veut nous montrer qu'il y a quelque chose qui vaut la peine qu'on soit là pour vivre. Nous autres humains, justement, nous dirigeons d'instinct, toujours vers ce qu'il y a de beau. Et du coup, nous-mêmes, nous ne sommes plus des entités, neutres qui tournent là aveuglément comme des animaux en cage. Nous allons vers une direction. Et du moment qu'il y a direction, il y a du sens. Je prononce le mot sens, ce mot magique de la langue française, avec ses trois acceptions: sensation, direction, signification. À partir de cette troisième acception, la signification, nous comprenons la nécessité pour nous d'avoir recours au verbe pour pouvoir signifier. Il n'y a pas que la beauté en soi, il y a notre rapport avec la beauté. Il n'y a pas que la beauté naturelle, il y a des beautés proprement humaines.
seul le Verbe, et à plus forte raison, le Verbe poétique nous permet d'explorer toute la profondeur et toutes les implications de la beauté en relation avec notre destin. Ainsi, en dépit des conditions tragiques de notre existence, la poésie affirme notre dignité d'être ici et maintenant. Sophie Nono vient de signaler que la nouvelle édition de mon recueil « Enfin le royaume » vient de paraître. Je vais partager avec vous un certain nombre de quatrains. En principe, je connais mes quatrains par cœur, mais pour plus de sûreté, je vais quand même chausser de mes lunettes. La beauté est une rencontre. Toute présence sera par une autre présence révélée. D'un même élan, regard aimant, figure aimée, d'un seul tenant, vent d'appel, feuille de résonance. La beauté est une rencontre. Toute présence sera par une autre présence révélée. D'un même élan, regard aimant, figure aimée, d'un seul tenant, vent d'appel, feuille de résonance. Nous entrons dans le paysage, corps et âme en éveil, une éternelle attente est close ici par l'éphémère. La colline implose en fleurs, la source en nuages se mue, le monde prend sens étant vu, nous prenons sens ayant su. Nous entrons dans le paysage, corps et âme en éveil. Une éternelle attente est close ici par l'éphémère. La colline implose en fleurs, la source en nuages se mue, le monde prend sens étant vu, nous prenons sens ayant su. Au bord de l'immense, à l'heure fixe de l'été, le soleil tombant dru oblitère notre ombre. Senteur d'herbe, bourdonnant de mouches, d'abeilles, la prairie nous déporte loin où gronde le tonnerre. Au bord de l'immense, à l'heure fixe de l'été, le soleil tombant dru oblitère notre ombre. Senteur d'herbe, bourdonnant
de mouches, d'abeilles. La prairie nous déporte loin où gronde le tonnerre. La lumière n'est belle qu'incarnée à travers un vitrail ou le verre d'une bouteille de vin. Consentons donc au sort d'être un œil fini qui se fait reflet de l'éclat infini. La lumière n'est belle qu'incarnée à travers un vitrail ou le verre d'une bouteille de vin. Consentons donc au sort d'être un œil fini qui se fait reflet de l'éclat infini. Par-delà les monts, peut-être nous attendent encore un vallon, une cascade, d'anonymes chaumières. Nous comptions y aller, nous ne l'avons pas fait. Peut-être vaut-il mieux que perdure le rêve. Par-delà les monts, peut-être nous attendent encore un vallon, une cascade, d'anonymes chaumières. Nous comptions y aller, nous ne l'avons pas fait. Peut-être vaut-il mieux que perdure le rêve. Me voici, pierre d'attente. Où es-tu, source amie? Il suffit que tu viennes pour que soit mélodie. Me voici, pierre d'attente. Où es-tu, source amie? Il suffit que tu viennes pour que soit mélodie. De quelle nuit es-tu venu? De quel jour? Soudain, tu es au cœur de tout. Les lilas ont frémi, le mot est dit. De quelle nuit es-tu venu? De quel jour? Soudain, tu es au cœur de tout. Les lilas ont frémi, le mot est dit. Lorsque nous nous parlons, le rêve est à venir. Lorsque nous nous taisons, il est là à accueillir. Lorsque nous nous parlons, le rêve est à venir. Lorsque nous nous taisons, il est là à accueillir. Ton âme, tu la sens sans la voir, mais tu vois celle d'un autre quand il s'émeut ou se confie. Miracle des regards croisés, fenêtre ouverte,
voyant l'âme de l'autre, la tienne, tu perçois. Ton âme, tu la sens sans la voir, mais tu vois celle d'un autre quand il s'émeut ou se confie. Miracle des regards croisés, fenêtre ouverte, voyant l'âme de l'autre, la tienne, tu perçois. Éternel à Dieu, à tout moment. Éternel bonjour, à chaque instant. Éternel à Dieu, à tout moment. Éternel bonjour, à chaque instant. Ce qui peut être dit est dit comme en passant, gardera son secret ce qui est indicible. Un regard, un toucher emplissent leurs pensées. Il leur faut, pour tout dire, une autre éternité. Ce qui peut être dit est dit en passant, gardera son secret ce qui est indicible. Un regard, un toucher emplissent leurs pensées. Il leur faut, pour tout dire, une autre éternité. Plaisir d'amour, comment le préserver, sinon en aimant d'amour? Chagrin d'amour, comment le surmonter, sinon en aimant l'amour? Plaisir d'amour, comment le préserver, sinon en aimant d'amour? Chagrin d'amour, comment le surmonter, sinon en aimant l'amour? La faim est notre lot. Force nous est d'endurer. La soif est notre lot. Force nous est de durer. La faim est notre lot. Force nous est d'endurer. La soif est notre lot. Force nous est de durer. Survivre sans répit au désir, porter la soif plus loin que l'oasis. Survivre sans répit au désir, porter la soif plus loin que l'oasis. Les désirs que nous portons en nous ne sont-ils bien plus grands que nous, si grands qu'ils rejoignent l'originel désir par quoi
la lumière fut. Les désirs que nous portons en nous ne sont-ils bien plus grands que nous, si grands qu'ils rejoignent l'originel désir par quoi la lumière fut? Un peu de détente pour moi et pour vous aussi. Au tournant de l'allée, un parfum t'arrête. Ce même parfum qui t'a frôlé un soir. Où donc, quand donc, caillou jeté aux orties, ta vie a retrouvé dans le fugitif. Au tournant de l'allée, un parfum t'arrête. Ce même parfum qui t'a frôlé un soir. Où donc, quand donc, caillou jeté aux orties, ta vie a retrouvé dans le fugitif. Consent à la brisure, c'est là que germera ton trop-plein de crève-cœur, que passera un jour, hors de l'attente, la brise. Consent à la brisure, c'est là que germera ton trop-plein de crève-cœur, que passera un jour, hors de l'attente, la brise. La bête de Somme au milieu de nous, sans se départir de sa muette dignité, se chargeant de tout le poids de notre inconscience, elle nous fixe de son regard de pitié. La bête de Somme au milieu de nous, sans se départir de sa muette dignité, se chargeant de tout le poids de notre inconscience, elle nous fixe de son regard de pitié. Grand cerf, fier de tes bons, tu portes toute la forêt entre tes branches. Par tes brames, elle exhale son âme. Par tes plaies, elle renouvelle son sang. Elle, c'est la forêt. Grand cerf, fier de tes bons, tu portes toute la forêt entre tes branches. Par tes brames, elle exhale son âme. Par tes plaies, elle renouvelle son sang. Vers le soir, abandonne-toi à ton double destin. Honorer la terre
et faire signe aux filantes étoiles. Vers le soir, abandonne-toi à ton double destin, honorer la terre et faire signe aux filantes étoiles. Vraie lumière, celle qui jaillit de la nuit, et vraie nuit, celle d'où jaillit la lumière. Vraie lumière, celle qui jaillit de la nuit, vraie nuit, celle d'où jaillit la lumière. Tu surprends le vol des lucioles. Tu entends la chute des pétales. Est-ce l'heure des solitudes pour toi ou celle du partage? Tu surprends le vol des lucioles. Tu entends la chute des pétales. Est-ce l'heure des solitudes pour toi ou celle du partage? Le sort de la bougie est de brûler. Quand monte l'ultime volute de fumée, elle lance une invite en guise d'adieu. Entre deux feux, sois celui qui éclaire. Le sort de la bougie est de brûler. Quand monte l'ultime volute de fumée, elle lance une invite en guise d'adieu. Entre deux feux, sois celui qui éclaire. La nuit toute nous redonne une fête galante. La lune enchante le pré. Nous parlons, nous rions. Soudain, nous nous taisons, émus du chant qu'émet à voix basse la terre-mère, le temps d'une brève entente. La nuit toute nous redonne une fête galante. La lune enchante le pré. Nous parlons, nous rions. Soudain, nous nous taisons, émus du chant qu'émet à voix basse la terre-mère, le temps d'une brève entente. Au bout de la nuit, un seuil éclairé nous attire encore vers son doux mystère. Les grillons chantant l'éternel été, quelque part, la vie vécue reste entière. Au seuil de la nuit, au bout de la nuit, un seuil éclairé nous attire encore vers son doux mystère. Les grillons chantant l'éternel été, quelque part, la vie vécue reste entière.
Le quatrain suivant est dédié à un SDF. Livré au regard de tous et pourtant invisible, n'ayant pour compagnon que poussières et tout. Je relis. Livré au regard de tous et pourtant invisible, n'ayant plus pour compagnon que poussières et poux. Avec 2 cartons, tu déplies le froid de la nuit et 3 syllabes qui font honte, tu hantes les logis. Livré au regard de tous et pourtant invisible, n'ayant plus pour compagnon que poussières et poux. Avec 2 cartons, tu déplies le froid de la nuit et 3 syllabes qui font honte, tu hantes les logis. La lampe éteinte nous invite au silence. Dehors, l'aboiement d'un chien apeuré. Quelqu'un s'est approché et puis éloigné. Résonnent les pas d'un Dieu en errance. La lampe éteinte nous invite au silence. Dehors, l'aboiement d'un chien apeuré. Quelqu'un s'est approché, puis éloigné. Résonnent les pas d'un Dieu en errance. Un peu de détente à nouveau. N'oublions pas ceux dans l'abîme, privés de lieu, de feu, de joues consolantes, de mains secourables. Eux, chairs en lambeaux, gardent pourtant souvenance d'avoir de tout leur être dit oui à la vie. N'oublions pas ceux dans l'abîme, privés de lieu, de feu, de joues consolantes, de mains secourables. Eux, chairs en lambeaux, gardent pourtant souvenance d'avoir de tout leur être dit oui à la vie. Le quatrain suivant est dédié à Estelle, cette fillette que nous n'oublions pas. Le gouffre ou la bête a broyé ton innocence, il est en nous. Jusqu'au bout, nous te chercherons. Pour toi, nous garderons ce qui nous reste de tendresse et nous veillons à ce que rien ne nous apaise. Le gouffre ou la bête a broyé ton innocence, il est en nous. Jusqu'au bout,
nous te chercherons. Pour toi, nous gardons ce qui nous reste de tendresse et nous veillons à ce que rien ne nous apaise. Le quatrain suivant est dédié à un héros de notre temps. Il va droit au-devant du mal radical, avec pour seule arme l'élan absolu. Se mettant dans les pas de son maître, il entre dans le règne où la vie donnée ne meurt plus. Il va droit au-devant du mal radical, avec pour seule arme l'élan absolu. Se mettant dans les pas de son maître, il entre dans le règne où la vie donnée ne meurt plus. Le chagrin nous pousse vers l'extrême limite. Au-delà, le disciple n'est plus qu'un cri muet. Nos morts tragiques nous transpercent la chair de leur silence qui hurle dans la nuit. Le chagrin nous pousse vers l'extrême limite. Au-delà, le disciple n'est plus qu'un cri muet. Nos morts tragiques nous transpercent la chair de leur silence qui hurle dans la nuit. Nous rions, nous trinquons. En nous défilent les blessés, les meurtris. Nous leur devons d'être en vie, car vivre, c'est savoir que tout instant vivant, un rayon d'or sur un océan de ténèbres, c'est savoir dire merci. Nous rions, nous trinquons. En nous défilent les blessés, les meurtris. Nous leur devons d'être en vie, car vivre, c'est savoir que tout instant vivant est rayon d'or sur un océan de ténèbres, c'est savoir dire merci. Tout cri rejoint le cri originel. Toute souffrance n'initiale souffrance. Dans le gouffre sans fond, seule la pitié sans fin nous relie à la vie qui toujours recommence. Tout cri rejoint le cri originel. Toute souffrance n'initiale souffrance. Dans le gouffre sans fond, seule la pitié sans fin nous relie à la vie qui toujours recommence.
L'invisible s'est fait sentir. Les foudres ont frappé. Le mouvement tellurique a changé de cadence. Les arbres ont tremblé, les bêtes ont couru, déracinés, les humains seuls dans l'ignorance. L'invisible s'est fait sentir, les foudres ont frappé. Le mouvement tellurique a changé de cadence. Les arbres ont tremblé, les bêtes ont couru, déracinés, les humains seuls dans l'ignorance. L'arbre donne le fruit, la terre donne l'arbre, le ciel donne la terre, ciel venu du pur don. Nous sommes fruits, nous portons fruit, jour après jour, nous prenons part à la voie de la donation. L'arbre donne le fruit, la terre donne l'arbre, le ciel donne la terre, ciel venu du pur don. Nous sommes fruits, nous portons fruit, jour après jour, nous prenons part à la voie de la donation. Qui accueille s'enrichit, qui exclut s'appauvrit, qui élève s'élève, qui abaisse s'abaisse, qui oublie se délie, qui se souvient advient, qui vit de mort périt, qui vit de vie survit. Qui accueille s'enrichit, qui exclut s'appauvrit, qui élève s'élève, qui abaisse s'abaisse, qui oublie se délie, qui se souvient advient, qui vit de mort périt, qui vit de vie survit. Le vide, c'est alors qu'au fond de soi s'ouvre à nouveau la voie qui, du rien, avait fait naître le tout, où la vie vécue se découvre en 9 partances. Le vide, c'est alors qu'au fond de soi s'ouvre à nouveau la voie qui, du rien, avait fait naître le tout, où la vie vécue se découvre en 9 partances. Consent enfin à être l'humus sans fond, pour retourner la vie de fond en comble. Consent enfin à être l'humus sans fond, pour retourner la vie de fond en comble.
Par précaution, peut-être, encore un peu. La mort n'efface rien. Orphée n'aura de cesse de se retourner, tirant de l'ombre l'aimé. Le vide médian changera tout cri en chant et tout corps déchiré en souffle jaillissant. La mort n'efface rien. Orphée n'aura de cesse de se retourner, tirant de l'ombre l'aimé. Le vide médian changera tout cri en chant et tout corps déchiré en souffle jaillissant. La mort qui rend tout unique et l'unique accès à la transformation. Face à elle, on est tout, gardant seul ce que Dieu même ne peut remplacer, l'amour inachevé d'une âme singulière. La mort qui rend tout unique et l'unique accès à la transformation. Face à elle, on laisse tout, gardant seul ce que Dieu même ne peut remplacer, l'amour inachevé d'une âme singulière. Que par le non-fleuve on aille à la mer, que par le nuage pluie on retourne à la source, toute vague cède à l'appel de l'estuaire et tout saumon à l'attrait du retour. Que par le non-fleuve on aille à la mer, que par le nuage pluie on retourne à la source. Toute vague cède à l'appel de l'estuaire et tout saumon à l'attrait du retour. Parle-nous pour que plus rien ne soit perdu. Ni la foudre embrasant les pins, ni l'argile chère aux grillons. Parle-nous pour que plus rien ne soit perdu, ni la foudre embrasant les pins, ni l'argile chère aux grillons. Écoute-nous pour que nos chants à toi dédiés jaillissent de la gloire d'un été, établissent enfin le royaume. Écoute-nous pour que nos chants à toi dédiés jaillissent de la gloire d'un été, établissent enfin le royaume. Nous avons bu tant de rosée en échange de notre sang que la terre, 100 fois brûlée, nous sait bon gré d'être vivants. Nous avons bu tant de rosée en échange de notre sang que la terre, 100 fois brûlée, nous sait bon gré d'être vivants.
Donc, ma récitation des quatrains français prend fin ici. Je vais vous lire, pour terminer, un poème chinois de Li Shangyin du IXe siècle. Là encore, permettez-moi de... Et détendez-vous surtout. J'ai préparé 2 poèmes, mais je crois qu'il faut s'en tenir à un seul. Alors, il s'agit d'un poème d'amour, 2 amants contraints de se séparer. Le poème comporte seulement 2 strophes, c'est-à-dire 2 quatrains. Les rencontres difficiles, les adieux plus encore. Le vent d'Est a affaibli, les 100 fleurs se fanent. Le ver à soie, tant qu'il vit, déroulera sans cesse son fil. La bougie ne tarira ses pleurs que brûlée et réduite en cendres. Miroir du matin, où pâlit la brume de la chevelure, chant de la nuit, écho dans la fraîcheur écho figé dans la fraîcheur lunaire. D'ici jusqu'aux îles immortelles, la route n'est plus longue. Persévérant oiseau vert, veille sur notre voyage. Ça, c'est une traduction. En chinois, selon la prononciation ordinaire, ça se présente ainsi. 相见时难别亦难，东风无力百花残。春蚕到死丝方尽，蜡炬成灰泪始干。晓镜但愁云鬓改，夜饮应觉月光寒。蓬山此去无多路，青鸟殷勤为探看。Maintenant, je vais le psalmodier. « 相见时难别亦难，东风无力百花残。春蚕到死丝方尽，蜡炬成灰泪始干。晓镜但愁云鬓改，夜饮应觉月光寒。蓬山此去无多路，青鸟殷勤为探看。”
Non. C'est un vieillard de 90 ans vous salue.